Antur Walter. Mae Walter yn byw yn Antarctica gyda'i ffrindiau. Mae wrth ei fodd yn chwarae gyda nhw yn yr eira. Roedd rhaid i Walter fynd i'r doctor. Roedd y doctor wedi ddweud fod eisiau Walter gael sgan arbennig yn Ysbyty Llwynhelyg. Roedd Walter yn ofnus, nid oedd erioed wedi bod i Ysbyty Llwynhelyg o'r blaen. Bu'n rhaid i Walter adael Antarctica a ffarwelio a'i ffrindiau am ddiwrnod cyfan. Roedd Ysbyty Llwynhelyg yn bell iawn i ffwrdd. Daeth rhai o deulu Walter gydag ef. Aeth a bwyd gydag ef a'i ffrind gorau morlo fel cwmni. Roedd Ysbyty Llwynhelyg yn wahanol iawn i Antarctica. Daliodd Walter law morlo'n dyn iawn. Cerddodd Walter a morlo i lawr y coridorau i'r adran Pelydr-X. Rhoesant ei enwau i'r fenyw tu ôl i'r ddesg ac eistedd yn yr ystafell aros. Galwodd y fenyw enw Walter a gyfynnodd iddo ei dilyn. Aeth morlo gyda nhw. Roedd gan y fenyw wen fawr ar ei wyneb. Roedd e'n helpu Walter i deimlo ychydig llai ofnus. Aethant i mewn i ystafell fechan iawn, roedd ganddi lawer o bethau gwyrdd. Roedd hyn yn atgoffa Walter o'r gwymon gartref, roedd blodau porffor ar y wal. Porffor yw hoff liw, Walter. Dywedodd y fenyw wrth Walter ei bod yn mynd i gael meddyginiaeth arbennig a fyddai'n gadael i'r doctoriaid weld ei arennau ar lun arbennig. Nid oedd Walter yn hoff iawn o feddyginiaeth, roedd yn dechrau poeni ychydig. Daeth dyn mewn i helpu'r fenyw. Dywedodd wrth Walter nad oedd yn rhaid iddo yfed ymoddion, ac y byddai'r dyn yn rhoi'r moddion mewn tiwb arbennig a oedd yn mynd tu fewn i braich Walter. Roedd Walter yn falch nad oedd rhaid iddo yfed unrhyw foddion, ond roedd ychydig yn ofnus o hyd. Rhododd y dyn freichlet dyn o amgylch braich Walter mwyn iddo allu gweld i ble roedd angen i'r moddion fynd. Dywedodd y fenyw y gallai braich Walter deimlo braidd yn oer, a gallai hyd yn oed deimlo braidd yn goslyd. Cydiodd Walter yn dyn y morlo a chai ei ligad. Teimlodd Walter yr oerfel a pinsiad bychan, yna dim byd. Agorodd Walter ei ligad, a oedd y cyfan drostodd. Pan edrychodd Walter i lawr, roedd y fenyw yn dal darn o defnydd ar ei fraich. Dywedodd mae'r cyfan oedd ei angen arno nawr oedd plastar. Roedd y moddion wedi mynd i fraich Walter, a nawr y cyfan oedd yn rhaid iddo ei wneud oedd aros iddo weithio. Waw, roedd hynny'n haws nag yr oedd yn meddwl y byddai. Roedd Walter yn falch ei fod wedi dod â bwyd, gan fod yn rhaid iddo aros am 2 awr. Penderfynodd Walter a morlo fynd am dro. Ar ôl i awr fynd heibio, bu'n rhaid i Walter fynd yn ôl a chael tynnu rhai lluniau. Y tro hwn aeth i ystafell llawer mwy. Roedd yna ddyn gwahanol a menyw arall yno. Nid oedd Walter yn hoff iawn o'r bobl newydd, ond gwnaeth y ddau wenu arno ac roedden nhw'n neis i morlo. Ceisiodd fod yn ddewr a gweld beth roedden nhw eisiau iddo ei wneud. Fe wnaeth y dyn esbonio sut mae'r camera yn gweithio. Nid oedd fel camera arferol. Roedd rhaid i Walter orwedd ar y gwely ac roedd 2 focs pob ochr i Walter. Teimlodd Walter yn ofnus eto ac fe wnaeth y fenyw ddweud y gallai morlo fynd ar y sganiwr gydag ef. Roedd Walter yn teimlo llawer mwy dewr gyda morlo wrth ei ochr. Daeth y 2 focs mawr yn nes eto ac fe wnaeth y dyn ddweud i beidio poeni. Dim ond tynnu lluniau oedd y camera, ni fyddai yn fy mrifo.
Dywedodd y dyn fod yn rhaid i Walter aros yn llonydd iawn, fel cerflun. Roedd hyn yn anodd iawn i'w wneud, mae Walter fel arfer yn chwarae yn yr eira a nofio yn y môr. Dywedodd Morlo wrth Walter y byddai'n ceisio aros yn llonydd hefyd. Gwnaeth hyn i Walter deimlo'n ddewr. Wrth i Walter orwedd yno, gallai weld gwahanol liwiau ar y wal, gallai hyd yn oed weld rhai pysgod. Roedd hyn yn gwneud i Walter deimlo i fod nôl adref gyda'i ffrindiau. Bu'n rhaid i Walter aros yn llonydd am amser hir iawn. Gallai ddewis DVD i'w wrando arno. Dechreuodd Walter deimlo'n gysglyd a dechreuodd gau ei lyged. Agorodd Walter ei lyged, roedd y camera'n symud. Roedd y fenyw a'r dyn yno. Roedden nhw'n dweud, "Da iawn Walter, mae I gyd wedi gorffen nawr." Ni allai Walter ei gredu, roedd y cyfan drostodd. Waw! Dywedodd Morlo wrth Walter ei fod yn falch iawn ohono. Roedd Walter yn teimlo'n eithaf balch ohono ei hun hefyd. The lady and the man told Walter that he had been a really good boy. Dywedodd y fenyw a'r dyn wrth Walter ei fod wedi bod yn fachgen da iawn, a bod ganddynt rhai lluniau hyfryd y gallent ei rhoi i'r meddyg. Fe wnaethon nhw adael i Walter ddewis sticker a rhoi tystysgrif iddo hefyd. Ni allai Walter aros I ddweud wrth ei ffrindiau pa mor ddewr oedd e. Pan gyrraeddodd Walter yn ôl i'r Antarctica, dangosodd y sticker a'i tystysgrif newydd i'w ffrindiau. Roedden nhw I gyd yn gwrando ar Walter wrth iddo sôn wrthyn nhw am ei antur yn Ysbyty Llwynhelyg. Nawr mae Walter yn gwybod nad yw mynd i'r ysbyty yn ddim byd I boeni amdano. Mewn gwirionedd, fe fwynhaodd yn fawr. Dyma rai o'r bobl wnaeth Walter cwrdd â nhw yn Ysbyty Llwynhelyg.